putaran mesin atau RPM. Putaran mesin ini Mas disesuaikan dengan material yang akan dibubut. Di sini putaran itu ada putaran cepat, ada putaran lambat. Kalau putaran cepat kita menggunakan plus, kalau putaran lambat kita menggunakan min. Itu putaran mesin bubut. Untuk putaran mesin sendiri kita gunakan putaran yang sesuai dalam mengerjakan benda kerja. Supaya apa? Pertama, hasil pekerjaannya halus. Yang kedua, untuk mempercepat pekerjaan. Dan yang ketiga, untuk mengantisipasi pahat agar menjadi tidak tumpul. Ya, kita coba pelajari mesin ini. Pertama kita hidupkan, terus mesin hidupkan. Putaran yang sedemikian rupa ini namanya putaran rendah. Putaran rendah, silakan dipahami dulu. Oke, saya lanjut. Pada saat mengatur putaran, posisi mesin harus mati, jangan hidup. Nanti kalau posisi mesin hidup, roda gigi dalam mesin ini akan rusak. Nanti dalamnya akan rusak. Jadi posisi mesin harus mati. Terus kita atur putaran. Kita mau memutar mesin dengan kecepatan RPM 550 L 550 HL, kita pindah di L. Putar sedikit. Plus, kita cek. Oke, ini namanya putaran sedang. Jadi tidak pelan, tidak cepat. Ini putaran sedang. Bisa dipahami. Ya, saya matikan. Putaran ini disesuaikan dengan benda yang dikerjakan. Bendanya besar apa kecil? Kalau bendanya besar, maka putarannya rendah. Kalau bendanya kecil, putarannya boleh tinggi. Terus yang kedua, material. Kalau bahannya lunak, kamu bisa gunakan putaran tinggi, tidak apa-apa. Kalau bahanmu keras, putarannya putaran sedang atau putaran rendah. Karena apa? Kalau bahanmu keras, kamu pakai putaran yang tinggi, nanti pahatmu akan tumpul, kalah pahatmu. Ini putaran sedang ya. Terus kita atur lagi putaran rendah. Kita akan memutar RPM 55 RPM. Berarti L kabel L di main. Berarti ini dipindah di main. Lalu kita hidupkan. Ini putaran ini sangat rendah. Putaran yang rendah ini biasanya untuk membuat ulir atau proses penguliran menggunakan mesin bubut. Jadi diputar dengan putaran yang rendah. Pahami dulu, silakan dipahami.
tadi putaran rendah, sekarang kita setting menjadi putaran tinggi. Oke, silahkan. Putaran tinggi, kalau 1600 ini terlalu tinggi, kita gunakan yang 950. Netralkan dulu. Plus 950. Ini putaran tinggi. Putaran ini biasanya digunakan untuk proses finishing atau memperhalus permukaan benda yang dibubut. Kita gunakan putaran tinggi. H plus H 950, kodenya di plus H plus 950. Putarannya sini putaran tinggi. Oke, bisa dipahami. Saya matikan. 950 mas, ini sudah termasuk putaran yang tinggi maksimal. Kalian besok kalau praktek jangan menggunakan putaran yang lebih dari 950. Misal menggunakan 1600, ini jangan. Karena apa? Nanti kalau putaranmu terlalu tinggi, kamu belum bisa menguasai maksimal putaran atau proses pembubutan, nanti bisa bahaya. Yang pertama apa? Kebablasan. Yang kedua, percikan tatal akan cepat. Apa? Akan istilahnya itu. Percikan tatalmu tidak teratur. Percikannya tidak teratur, bahaya. Di maksimal, besok kalau praktek gunakan putaran paling tinggi yaitu 950. Ya, saya lanjutkan. Terima kasih sudah mengikuti mata pelajaran hari ini. Yang perlu saya sampaikan, yang pertama, hati-hati dalam mengoperasikan mesin bubut. Kedua, besok kalau kamu mengatur putaran, posisi mesin harus mati. Jangan mesin hidup kamu mengatur putaran, jangan. Nanti apa yang dihasilkan dalamnya ini rusak. Gearbox yang di dalam ini rusak. Transmisinya rusak. Terus yang ketiga, materialmu disesuaikan. Materialmu besar apa kecil? Kalau materialmu kecil, kamu gunakan putaran yang tinggi. Kalau materialmu besar, gunakan putaran yang rendah. Yang paling inti mas, kamu kalau mengatur putaran, posisi mesin harus mati, baru diatur putaran. Kalau posisi mesin hidup, jangan diatur putaran. Itu yang paling utama itu. Ya, ini sebatas pengenalan putaran mesin bubut. Besok kalau sudah praktek bisa maksimal. Prakteknya dimaksimalkan. Jangan seenaknya sendiri. Kita harus saling belajar bersama agar menjadi bisa dan menjadi bekal untuk hidup yang akan datang. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.